Ажәытәӡатәи аԥсуаа рдыргақәа ҳәа захьӡу ари афильм хымз инарзынаԥшуа аус адырулан, уи алахәуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус зуа аҵарауаа. Дара еиҭарҳәоит аԥсуа дыргақәа ртәы. Уажәаԥхьа аҵарауаа иҭырҵаахьаз еиуеиԥшымыз аԥсуа дыргақәа ишрыԥхьоз, аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ рҵакы шыӷәӷәахо. Афильм автор Манана Кәыкәасқьыр-ԥҳа илҳәеит уи уанахәаԥшлак иалукаауа шырацәоу, еиҵагылоу аҿар рзы уи шырҵагоу атәы. Ҳара ҳхықәкы иаарԥшу аҭоурых аганқәа рыҭҵаара акәын ҳәа азгәалҭеит лара. Сааҭк ицоз афильм аӡыргара иалахәын аҵарауааи астудентцәеи. Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иҳәеит ари адокументалтә фильм аҿы иаарԥшу аԥсуа дыргақәа рзы еснагь аимак-аиҿак шыҟаз, уи адыргақәа зтәызтәуаз ажәларқәа шырацәаз. Иахьа уажәраанӡагьы ақыҭарақәа рҿы ахархәара амоуп адамыӷақәа рынҵара. Жәлацыԥхьаӡа рхатә дыргақәа рыман, уи адырга иаҳәозгьы маҷмызт, иҳәеит Ашәба. Аинтерес шьҭыхны аҿар аӡәык-ҩыџьак уи аҭҵаара иалагеит, ицәажәоит иара ахаҭа узырцәажәар. Ажәҩан иаҵаԥшны иҟалаша рдыруан, идырцәажәон, ари атамка ауаҩытәыҩса итәы аҭоурых зегь ҵаулан иаҳәоит, убри аҟынтә ари лагала ҿыцуп, ари гипотезак аҳасабала аԥсуа жәлар ирымаз атәы ҳара ҳҵарауаа рыбла иабаз, иазгәарҭаз. Ҳәарада, сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ари адокументалтә фильм аҿы иаарԥшын аԥсуа жәлар рдыргақәа, ирылацәажәан иарбан аамҭақәоу рзы уи ахархәара анамаз. Хәҭа-хәҭала еихшаны урҭ зегьы ирзааҭгылан. Фатима Гергеԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.